altın alsın. İsterse ona sahip olduğum tüm altınları vereyim. Siz altın için yola çıkmış ucuz yiğitler değilsiniz. Siz cihanın gördüğü en iyi savaşçılarsınız. Kaya atlarsınız. Şimdi de binlerce yıldır kardeşiniz olan Moğolların Cihan Sultanı Ögeday'ın hizmetine girmek için buradasınız. Bu kutlu buluşmadır. Cihanın en iyi savaşçılarıyla en büyük imparatorunun buluşması. Aramıza hoş geldiniz. Bundan böyle benim bir neferim değil, kan kardeşim olacaksınız. Müsaade yok. Müsaade isteyen de yok. Çekil. Gireceğiz. Turgut. Tuğtekin Bey'imin sözüne uyun. Uyun ki mesele çıkmasın. Biz bey olanın sözüne uyarız. Yemek getirdik. 2 lokma bir şey yesin. Girin. Lakin tez vakitte çıkın. Kardeşler.